ngasi gi juksida mioi ba suki matik chawkhatle tha thawar micha graha nakatra kaya thibagi thabak phawbada chathari amarom da sound gi speed ta chatpa paibi aba khuchu khulai kaya sem sanaba hotnari adubu aikhoi gi prithibhi asida haujik su mafam khara leiri maduda mina khongda bangamdri mafam sing aduda leiba mi sing ado kaisu khangdaba malem gi mi sing gi phibam sup khangdana jungle gi mi gumna hingnari ngasi gi video asida Indonesia gi Java koba island da leiba mi amagi wari tamjage Java gi manungda sea view ko mafam ama lei hairi mafam ase yamna seng luba amati magun lei khanduna mapan dagi lakpa mi amata changhande hairi Indonesia gi prime minister oirabasu changhande chahi kaya dagi mafam sida leiba mi jati ase punna mioi chamri khakta lei makhoi asigi manungda kanagumba ama sikraba tungda anauba angang ama pokpagi ayaba pi mi kangrup asigi makok lay ningthau amagumna kanagumbana missing chambi dagi henaba hotna ruaba madugumba nupa natraga nupi ado makhoina hatli chairak oina hairi mafam ase Indonesia gi capital Jakarta dagi 100 km lapna leiba mafam ase mapan gi missing na suku udriba loinana missing ado karamna hingli sukhang khangde makhoi su tharaktuna mayamga tinadi tonati makhoi ase chana thaknaba masana thai low hingol sui set naba phisu masana sai mi kanglup asigi ming badui kawi badui haiba ming tholase makhoi gi nakta samduna chatkiba athapa lamdam gi jahaz ta lakpa lalon ba singna piramba tholamba mingni hairi makhoi ado European ni makhoi na Arab ta leiba badui natraga khungangi mi singi mawong mahinga manai haiduna tholamba mingni hairi aduna ngasi su makhoi ase asum badui hairaga khangnare mi sing asinadi makhoi gi ming orang kanek haina thonjai kanek haise loop ani thoi inner kanek amadi outer kanek outer connect asina inner connect singna mi changba yadaba lam adugi side oina lay mapan oina lay outer connect asina mapan gi lam dagi lakpo mi singbu inner connect ka makhoi gi mi singa fangnadana ba thingi hotnai amarom da hairaga outer connect na inner connect mi singbu senabagum bani outer connect mi sing asidi mapan dagi lakpa mi singa asum khara ngang nei saknai hairi makhoi gi warisu asum liduna tahalbi adubu inner connect ki mi sing di kana amaga mari leinadi makhoi gi yum sing sea view ko ba mafam asida lei hairi makhoi ase sagai nipuni hai aduga sagai khuding da mi tarani punna mi chambri khakta oirak pase chahi chamnga bu helagani hairi makhoi gi mi ama sirabadi khungi ahanduna matai manaw amada angang ama pokpagi athang pi hairi masi natana kana su angang pokpagi khudong saba leite kaigumba kanagumba pakhang lai sabina kalan ba thabak tawrubadagi angang oirabadi sagai adugi luchingba ado hatli hai yamna ngakli badi makhoi asigi manungda kharana Hindu dharma chatli hairi aduga angam bana muslim ni adubu Hindu natraga muslim dharma gi wang ba oiba superstition da luptuna leiri makhoi khudam oina lairik tamba yadaba Indonesia gi sarkar na makhoi bu lairik tambi na ba yamna kana hotna khre adubu makhoi ni yade lairik tamdaba base makhoi gi dharma gi achoubu wa amani masita natana inner connect ki mi sing khongup tungba dharma na thingi pap ni khanai makhoi da yu thakpa thingi yu thakna de electric ki oiba natraga electronic ki pot oiba matam sigi pot sing se makhoi da sijin na ba yade pap ni khanli glass sijin na ba glass thugai ba yade sam hat ba yade chen thaba ising mai olaga chen than ba yade sa san tongba makhoi bu pot holanba asina chingbasu yate punumak ase achouba pap ki thabakni chairak nalli haina makhoi khalli makhoi gi da Indonesia gi lo chatte makhoi gi makok adugi wa khakta chali makok ado aikhoi da hairaga brahman natraga mol bigum bani ming na pon kawi haidi pon haibase sagai dagi lakpa mathang lakpa dinati makhoi gi manung dagi matik chaba amabu khaln bani hai khunggang sida yamna matik magun wangba mafam ama lei adubu arka domes kawi haidi chahida amuk kanek ki mi sing asina lining bagi tamak mafam aduda sali
pon adudi anytime mafam sida chatpa yai atai mi sing di yati mapan gi mi sing na khoi gi area da chatloba taragadi outer connect leifam adu phoba chatpa yagani aduga makhoi gi wari sanaba koiba yagani adubu inner connect ki mi singati phangna haloi makhoi phangnabadi yamna chawba maral gi thabak ama oheli outer connect ki mi sing asidagi kharadi lairik laisu haibasu yaure aduga inner connect ki mi singa phangnaba unaba photo loba yadabanina makhoi gi picture su google da phangde hairi adom na wari ase hana tabi khrabra comment ta haibiro yamna nungaiba wa mani masisu angakpagi mi sing lairi boire matam